Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, kentara kalau masih lapar. Mette makkeda lapar. Insya Allah, de to nabetta caramae. Daun salam, daun pepaya, yang jawab salam saya, saya doain jadi orang kaya. Daun salam, daun jati, yang jawab salam saya, saya doain semuanya naik haji. Ini mendaftar. Tahu, Pak. Insya Allah, yang magi-magi engka dalleta menre tana maraja maneng. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina Muhammadis sabiqina alal khairat, wa ba'du. Sining tomatoa malebbiku, puang malebbiku, silessurekku maneng, wabil khusus kepada keluarga besar kedua mempelai, terutama tuan rumah mempelai wanita. Insya Allah, mudah-mudahan ahadireketta maneng, engka mopa anak dara, nalolongetto tabbukka parukkusenna, lolongeng jodoh yang soleh. Amin. Narekko engka topa pale janda, nalolongetto jodohnya yang soleh, insya Allah. Iyaro mette matanrang mani. Untuk itu, mari kita bersyukur kepada Allah dengan bersama-sama melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Iyaro barakka salawat maiga, termasuk melo paletturekko bottingnge. Saya itu, Pak, Bu, jujur, kurang lebih 4 tahun saya bersama dengan istri pertama saya. Ya, nasaba dega metto kedua, kurang tiga cukup empat. Ya, berarti siddi mi to. Ya, alhamdulillah 4 tahun itu bahkan sudah divonis oleh dokter tidak bisa punya anak karena ada kista hormon tidak stabil. Tapi barakka salawat Andi Ras, cocok kan? Namata? Andisar. Ya. Alhamdulillah, barakka salawat, sekarang anak saya sudah tiga. Alhamdulillah. Jadi boleh diamalkan. Ditambah dengan doanya Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Jadi tentu ini nasihat pernikahan. Sebenarnya nasihat pernikahan itu tidak perlu panjang. Yang penting tapahangi hakikinna wettutta iyaro onna ijab kabul. Iyaro onnae, tabe, niga sista? Andisar. Andisar. Iyaro onna uwengkalingaki pas ipakawingi, makkeda onnae, "Pak Imam, saya nikahkan engkau dengan Titin." Ya. Dengan mahar sekian. Setelah itu, langsung tu tarampe, langsung kita jawab dengan jawaban, "Ya, saya terima nikahnya." Jadi, iyemi sebenarnya. Jadi, iyaro wettunna makkeda, "Saya terima nikahnya." Hakikinna sebenarnya kita harus menerima segala kekurangan kita, baik itu suami maupun istri, saling menerima kekurangan di antara kita. Nasaba kita terima nikahnya Andisa. De tu tamakkeda utarimani cantikna Titi. Ya, de tu tamakkeda utarimani bonde-bondenna Titi. Ya, tapi yang kita terima adalah nikahnya. Makkumoto idi botting laongnge. Jadi ko engka botting lao tuli manu-anu massasa manga cedde-cedde sisalasi. Paringerangi. Makkeda wasengngi je pura mettoni sitarimangeng. Makkekue maja'ni penampilaku tarimaka. Nasaba purani sipatarimangeng. Nasaba iyatu makkunraie, kalau sudah turun mesin dua tiga kali sudah punya anak atau mammana kasi, kadang ada perubahan dari fisik. Iyaro idi uranewe, aja tu tasappa lagi. Karena kita sudah saling menerima. Apapun itu terjadi, kita sudah saling menerima. Diga namakkoro idi, botting laongnge. Iya mutoro tu kapang tapau, saya terima nikahnya. Maka di sinilah hakikat pernikahan. De naweddingngi makkeda, "Manu kutu biasa, magi makkekue de simapada biasa." Harus diterima. Karena di situlah hakikat pernikahan. Selanjutnya, dalam pernikahan itu memang banyak sekali sesuatu yang bisa merusak rumah tangga kita. Maega. Ya, banyak sekali itu pengaruh-pengaruh. Banyak sekali bumbu-bumbu rumah tangga. Makanya kalau kita lihat, maega to sukses tu murusui usahana. Mega to sukses murusui calegna. Ya, mega to sukses murusi partai politikna. Mega to sukses murusui dangkangenna. Tapi kita lihat ternyata maega to tau gagal mengarungi bahtera rumah tangganya. Maega. Makanya itu perceraian luar biasa angkanya. Di 2023 yang lalu ini luar biasa angka perceraian. Maka pada kesempatan ini Andisar dengan Titin, begitupun botting laongnge, makkuto riale, rialeku ye. Unasehati aleku sekaligus saya nasehati Bapak Ibu semuanya. Narekko meloki makanja rumah tanggae, harus ditopang dengan PKK. Ya, tania to pakkenre kaluku kebbong. Ya, yero PKK tellumi ye. Hanya tiga huruf. Yang pertama itu ada huruf P, yakni pakaian. Jadi kita ini, Pak Bu, adalah pakaian. Ri laleng akorang malebbi'na Puang Allahu Ta'ala, narampengekki, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum." Iyaro idi mallibinengengnge pakaian. Jadi Andisar sama Titin pakaian. Kalau bahasa biologisnya mungkin kita lakukan hubungan itu. Ya, itu adalah pakaian. Makkeda engkaki maggau-gau. Itu pakaian. Uppanna melo ipake ki idi bainewe, harus kita siap sedia. Karena kita memang pakaian. Begitupun suami adalah pakaian untuk istri, istri juga pakaian untuk suami. Jadi narekko melo ki pake, harus ki siap sedia. Ya, apa makkekue mega kada melo ni pake, we, mega ladde alasanna. Ya, kira-kira Ibu, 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 kira-kira idi kiraiki atau mangeraki? Mangera, tongemmoro, Pak. Tappalei kapang. Ya, tapi nulle Ibu betul mangera. Ya. Itu luar biasa ko idi mangera. Bahkan ada riwayat itu bagi kita yang makkunrai mangera, insya Allah lolongekki appalang umrah. Akkalibarakenna tongkai mangera, lolongengngi appalang umrah. Narekko uranewe tuli mangera, berarti uranewe laimmi tu lolongeng. Makanya ibu-ibu, mudah-mudahan pole ki matu ye, pole bottingnge idi na mangera. Apalagi maballo mopa gitu e. Insya Allah. Jadi itu pakaian. Tapi bukan itu hakikatnya. Hakikatnya adalah pakaian itu ada tempatnya. Narekko meloki lo mai bottingnge, engka manenni tapake pakaian terbaikta, macantikki, maballoki. Ya, magi nengka maballo manekki, nasaba isesuaikan ya onroanna. Botting makkekkue ijokkangeng, maka engka manenni ipake ulaweng makkilota tapake manenni. Ya, bajutta macanti'e, maballo idi urane ipake manenni batik terbaikta, sepatu mahalta, jam tangan mahalta, untuk ke sini karena onroanna. Makkunmutoiro, Andiras, upaletturaki makkeda pakaian itu harus dilihat situasinya. Bettuanna ada, iyaro onna ipahanni mallibiningekki adalah pakaian. Baja sangadie misalkan nangkai coddo-coddo beneta, berarti tapahangi pakeatta. Makkeda, "Oh, Titin sekarang lagi ngambek. Coddo-coddoi magelliwi, berarti butuh perhatian, maka rayulah, caboloi." Eh, Titin, aja je makkuatu. Kamu itu boboho, bondeng-bondeng hot. Ya. Makin hot kalau kamu itu, apa, coddo-coddo ko, aja je mucoddo, Ndi. Ya, ko engka mopa coddo-coddo na cedde, pake-pake si jolo. Aja je makkuatu, ko ripake na de mopa na melo paja coddo, bawani jokka-jokka. Apalagi ko moki Pare-Pare kapang makkuliah biasa. Ya, tabawai lo Pare-Pare. Ko tabawani lo Pare-Pare nongki-nongki, coddo-coddo mopi, ya, engka kutu jalan Lasinrang, pabbalu ulaweng maega, kaliani 2 kilo insyaallah. Paja itu coddo kondisi. Jadi itu pakaian. Harus ditahu situasi kondisinya. Makkumutoi sebalikna Titi, baja sangadie lakketta nappa pole kasi matekko. Kasihlah kasih sayang. Buatkanlah apa yang perlu dibuatkan. Magi tu bapak. Meloki ga ebbureng kopi, ebburengi. Agi napoji te, ebburengi te. Baru duduk di sampingnya, cerita-cerita, maga itu aga ga masalah. Maka di situlah rumah tangga akan langgeng karena kita mengerti pakaian kita. Makkumutoi pakeatta, ko engka malusa, meloki pakanjaki istri kapatu nappa makanja ita. Isessa'pi nappa makanja ita. Begitu juga dalam rumah tangga, harus saling mengerti keadaan pakaian kita di. Bettuanna ada, nasengnge tomatoatta riolo, bahkan anre gurutta, na ko engka mallibiningeng, engka seddi mancaji api, maka ancaji wae lalo ko siddi. Inilah pakaian yang dimaksud. Kapan pakeatta mancaji api, maka idi mancaji waiki, supaya wedding napeddei cekna yero agagae. Insya Allah. Tapahanni ro. Nappi siddie. Selanjutnya, aja na nametta, pabburamaki si lapar. Selanjutnya, huruf K yang pertama adalah keromantisan. Jadi rumah tangga itu perlu romantis. Aja na makkeda botting parue, idi botting laonge harus romantis. Iya, sigande-gande lima moki amo botting laonge. Iya, silahkan. Tolo jokkaki de namarigaga sikatenni lima. Nasaba beneta tomma. Iyatu salah, Pak, narekko benena tauwe. Ya, silahkan sigande limaki. Atau perlu ada panggilan sayangta. Idi tomatoae, bikin panggilan terbaik. Ya, bikin panggilan terbaik. Kenapa? Karena Rasulullah sendiri itu sangat romantis. Nabitta begitu romantis sampai ada panggilan sayangnya ke Khadijah, panggilan terbaiknya itu Nabi ke Khadijah, "Ya Ummul Mukminin." We indokna to sellengnge. Coba. Kalau sama Aisyah, tentu tesseng manenni panggilan sayangna Nabitta ko Aisyah. Apa panggilannya Nabi ke Aisyah? Ya Humaira, yang cantik merah pipinya. Pada sisa beneta cantik merah pipinya. Iya, tessammo maga nama cantik? Mangkoso, manre ongkoso. Iya, jadi ko melo cantik benemu, Andi Sar, mangkoso tu, manre ongkoso. Nah, itulah keromantisan perlu. Nabi memanggil panggilan sayang, panggilan terbaik. Wahai yang cantik merah pipinya, maka kita, Pak, harus ada panggilan terbaikta sama istri. Begitupun Andi Sar dan Titin harus ada panggilan sayangnya. Kira-kira engka nangga, Ndi, panggilan sayangta? Ada mi panggilan terbaikta? De'pa gaga? Muhammad nakala-kala kita si Cenringe. To si Cenringe lagi nelo majempu, "Hani, cepako, boleh ndo." Iya, hani-hani, papi mami, de'pa nabotting na pipi mimi mi. Iya, sampai pipi saga engka maneng. Ini harus ada panggilan sayangta nih. Sepakati berdua, mau panggil apa, papi, mami, abi, ummi, idi mani. Dedi, apakah begitu modern sekarang, idi mani. Ayang-ayang, idi mani. Yang penting bukan layang-layang. Nah, itu. Jadi, ini panggilan terbaik, salah satu keromantisan. Jadi, ada apa? Harus ada panggilan kasih sayang, panggilan terbaikta. Termasuk itu keromantisan. Jika perempuan atau istri dipandang oleh suaminya, maka dia senyum-senyum sumringan, macawa-cawa cabberuki. Jadi, tabe Titin, natangnga-tangngaki lakketta acawa-cawa cabberuki, nasaba makkedai Nabitta, "Iza nazarta sarrakta," narekko engka kui tangnga-tangnga ri lakkaimmu, acawa-cawa cabberuko idi iye makkunrai yarega idi iye bainewe. Ya, coba gare Andi Sar tangnga-tangnga Andi cedde beneta. Masya Allah. Kanja pa ku makkoro? Ya, makanja cawa-cawa cabberuna, tentu Andi Sar amo maga tekko nandi, paja to matekko nasaba makanja saraninawata. Ya, alhamdulillah. Tapi ko engka baine siruntuna siba lakkainna majjemurunna tappana ondoe. Makana kadang ka lakkai tu dena matteru bolai ko mai lisu. Nasaba lettuki bolai matu, ero bene mega ladde pakkutanana. Yang kedua, isuro matu maibbu kopi, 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 gollai masoli Muhammad. Ya, pantas mega iyaro ita tomatoae leppa-leppa jolo makkopi-kopi dua patang, nappa lettu bolana. Ya, karena itu, karena keromantisannya tidak ada. Jadi bangun keromantisan, Ibu. Ibu, malupu ni. Ibu, iyaro ide, Ibu, saya mau sampaikan. Kita semua para istri, jangan cemberutin suamita di rumah, karena di luar sana banyak janda tersenyum sama suamita. Kena pura betul? Makanya selalu tersenyum. Aja muna jemuru tappa tadi, insya Allah. Romantis sangat perlu itu. Nah, terakhir, nasaba wisseng, wisseng. Terakhir nih. K yang kedua adalah kenyamanan. Jadi rumah tangga ini harus dibangun kenyamanan. Nasaba engka, Pak, Bu, sewa wettu maccerama ka ri seddi kampung. Aja nupoi kampungna, apalagi ada yang live ini. Ada kode etik jurnalistik harus dijaga. Engka kampung onroi, acurhat kasi koro bapak-bapakna, "Ustaz, weddiga tasinggung matu cedde, maga memangi. Iye nasekko kampongnge, hampir semua perempuanna, Ustaz, payoker maneng Muhammad." Jadi idi dega kenyamanan ke rumah tangga. Maneng ka gora maneng, nakenna maneng ka patukku. Kena gora betul. Naseng iyaro Ustaz, ko botting mi naseng je na mayoker, de mana malalo ni appalisu, de na marigaga. Iyaro naseng Ustaz Muhammad, tangnga benni napalisu. Biasa idi orani monro maddomeng, yapo kita balik makkunrai monro Muhammad. Bahkan lebih parah nasu Ustaz, engka sewettu pura maccarama takziah Ustaz e, naganrusi mayyokere Muhammad. Jadi tidak ada kenyamanan. Engka to kasi tomatoa, bapak-bapak curhat, engka to iya Ustaz ku kampongnge, tania to si payyoker, iyaro makkunrai ku kampongnge, penonton sinetron. Tamani idi kamarae, monro mopi manontong. Ya, monro mopi to mayyoker, bayangkan. Idi sudah istirahat lakkaiye ko kamarae. Itajenni, itajeng tama kamarae, nurusu mopi yokerna, nurusu mopi sinetronna. Iya, nah, akhirnya engka sewettu, Pak Bu, carita iye. Engka wettu iyaro mattajenni lakkainna ku kamarae, igoraini mana tamano jolo, cedde mani sinetrongnge, penasarakka bapana, aja muganggu ka jolo, atinro ko melo ko matinro. Akhirnya kasi bapakna matinro tongenni. Pas lettu tette 12, iye lapong bene cakkaruddu toni, akhirnya tamani kamarae, nabukkana babanna kamarae, kebetulan iyaro pintunna mengi. Nappa tasselettoi bapakna, nappa buramoni ha makkeda, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tasselengi makna. Bapakna, magi na makkeda ku innalillah, niga memang mate? Makkedai bapakna, "Mateni Mbok Lamarupe, nappa ku engka." Bettuanna ada, degaga kenyamanan rumah tangga. Iya, onna pakasina mattaje bapakna, manonton sinetron. Akhirna kasi napamateriali Lamarupe, najai lima ya gagae. Nasaba masinai depi gaga pole. Subhanallah. Maka kenyamanan bangun, Pak Bu de, makkedai situ, narekko engkai lakketta tama, iza dakhalal ghurfah, tabe titin, narekko tame lakketta kamarae, faruddu ilaiha, idi benewe accio moki jolo. Engka garo kasi akkattana lakketta. Okko amanni Lamarupe titing, insyaallah. Aman manenni agagae. Betul? Iya, maka bangunlah ini kenyamanan. Jadi aja na mega, cukup PKK, pakaian, keromantisan dan kenyamanan dalam rumah tangga. Insya Allah. Nasaba ku agama, makanja manenni agamana witai. Alhamdulillah. Maka selain memang agama yang perlu untuk menopang rumah tangga itu, maka ini yang tiga juga sangat perlu. Insya Allah, namagi-magi dua malibiningeng siallampereng, insya Allah. Tapi ko engka upa wettu supaya engka oleh-oleh nabawa kasi lisu, izinkan saya untuk memberikan satu ilmu kepada kedua mempelai. Boleh? Iyaro iyan di tabe. Alhamdulillah, tomatoakku Imar ri kampongnge. Napagguru ka kasi. Iya, makkedana engka tu dua tau massarang. Iyaro ko Petta Supe, dua tau massarang. Aga iyaro dua tau massarang? Dua yang tidak akan terpisahkan. Iyanaritu syahadatain, dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi itulah yang disampaikan ke orang tua saya, Nak. Maka sebelum maggau-gau ko matu, nikah batin ngo jolo, dalam batinmu engkau menyampaikan syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Nappani mukode benemu, nabalini benemu, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua tau massarang, degaga lainna paksarakko sangadinna sunge, Pak. Alhamdulillah, Pak. Insya Allah, mudah-mudahan saya bisa juga betul-betul melaksanakan ini. Dan alhamdulillah, gonjang-ganjing rumah tangga, de mo nengka namaelo massarang tauwe. Ini perlu kita lakukan, terutama bottilongi ko melo ki pale, baru mau nikah batin, silahkan. Itu saja prakteknya tadi. Nih, bahwa baca syahadat pertama kita suami, lalu perempuan baca syahadat kedua. Kalau untuk lebih bagusnya, makanja langsung ipraktek kapang ini. Ah, makanja, coba gare. Boleh jabat tangan begini. Ya, de namariga tapasibuttui indo limatta, pas selesai baca syahadat pertama, kodeni beneta, tenrengi cedde makkue, maka dia sambung syahadat kedua. Boleh? Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna. Masya Allah. Tennapodo de gaga kasi passarangi, pada to dua temmassarangi syahadatain, insya Allah. Tapi prakteknya nanti dalam hati. Tidak boleh dijaharkan suarata seperti itu tadi. Ini cuma contoh. Ya, dalam hati nanti itu, mudah-mudahan dega passaraki sangadinna kuburu pa, insya Allah. Jadi aja nana malampe, nasaba engka tu pantunna, ikan cepa, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Tapi yang pasti, ikan cakalang, ikan koi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Oh, nanrimi pale. Untuk itu, Pak Bu, karena saya dari Parepare, Parepare terkenal dengan mantaunya, Sidrap terkenal dengan apangnya, mantau na apang, makkuni roka apang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.